Salut, c'est KSF. De l'Immaculée Connaissance dans Ainsi parlait Zarathustra de Nietzsche. Lorsque hier la lune s'est levée, il m'a semblé qu'elle voulait accoucher d'un soleil, tant elle s'étalait à l'horizon, large et pleine. Mais elle mentait avec sa grossesse. Et je croirais plutôt à l'homme qu'à la femme dans la lune. Certes, il est aussi très peu homme, ce timide noctambule. En vérité, c'est avec une mauvaise conscience qu'il se promène sur les toits. Car il est plein de convoitises et jaloux, ce moine dans la lune. Il convoite la terre et toutes les joies des amants. Non, je ne l'aime pas, ce maton qui rôde sur les toits. Ils me sont odieux, tous ceux qui rôdent autour de fenêtres à demi fermées. Dociles et silencieux, ils voyagent sur des tapis d'étoiles, mais je n'aime pas tous ces pas d'hommes feutrés qui ne font pas sonner d'éperons. Le pas d'un homme honnête parle, mais le chat passe à la dérobée. Voyez, la lune s'avance, déloyale comme un chat. Je vous propose cette parabole, à vous, hypocrites sensibles, qui cherchez la connaissance pure. C'est vous que j'appelle lascif. Vous aussi, vous aimez la terre et les choses terrestres. Je vous ai bien deviné. Mais il y a de la honte dans votre amour et de la mauvaise conscience. C'est à la lune que vous ressemblez. On a persuadé à votre esprit de mépriser les choses terrestres, mais non pas vos entrailles. Et ce sont celles qui parlent le plus fort en vous. Et ce sont elles qui parlent le plus fort en vous. Et maintenant, votre esprit a honte d'être esclave de vos entrailles. Et pour faire sa propre honte, il suit des chemins dérobés et menteurs. La chose la plus haute, ainsi se parle à lui-même, votre esprit menteur. Serait pour moi de regarder la vie sans convoitise, et non comme un chien, la langue pendante. Être heureux dans la contemplation, la volonté morte, sans rapacité ni désir égoïste, froid et livide sur tout le corps, mais avec des yeux de lune ivre. Ce que j'aimerais le mieux, ainsi s'égare lui-même celui qui a été égaré, serait d'aimer la terre comme la lune l'aime, et de n'effleurer sa beauté que des yeux. Et voici, non pardon, être heureux dans la contemplation, la volonté morte, sans rapacité ni désir égoïste. Froid et livide sur tout le corps, mais avec des yeux enivrés de lune.
la chose la plus haute. Ainsi se parle à lui-même, votre esprit menteur. Ce serait pour regarder la vie sans convoitise, et non comme un chien, la langue pendante. Être heureux dans la contemplation, la volonté morte, sans rapacité ni désir égoïste. Froid et livide sur tout le corps, mais avec des yeux de lune ivre. Ce que j'aimerais le mieux, ainsi s'égare lui-même qui a été égaré, serait d'aimer la terre comme la lune l'aime, et de n'effleurer sa beauté que des yeux. Et voici ce que j'appelle l'immaculée connaissance de toutes choses. Ne rien vouloir des choses sauf le droit de se coucher devant elle comme un miroir aux 100 yeux. Oh, hypocrite sensible, homme lascif. Il vous manque l'innocence dans le désir, hein, et c'est pourquoi vous calomniez même le désir. En vérité, ce n'est pas en créateur, en générateur, en homme joyeux de leur croissance que vous aimez la terre. Où y a-t-il de l'innocence? Là, il y a la volonté d'engendrer. Et celui qui veut créer en se dépassant a pour moi la plus pure volonté. Où y a-t-il de la beauté? Là où il me faut vouloir de toute ma volonté. Où je veux aimer et disparaître pour qu'une image ne reste pas qu'une image. Aimer et disparaître, cela s'accorde de toute éternité. Volonté d'amour, c'est aussi être prêt à mourir. C'est ainsi que je vous parle, lâche. Et voici, maintenant que votre regard de bigle émasculé veut s'appeler contemplation. Ce qui tolère le contact d'un œil lâche doit être baptisé beau, ou vous qui polluez les noms nobles. Mais votre malédiction, ô homme immaculé, chercheur de la pure connaissance, est que vous n'accoucherez jamais, et quand même vous seriez large et plein, couché à l'horizon. En vérité, vous avez la bouche pleine de mots nobles. Et nous devrions croire que votre cœur déborde, menteur. Mais mes mots à moi sont infirmes, méprisés, difformes. Je ramasse volontiers ce qui tombe sous la table pendant que vous mangez. Ils me suffisent pour dire la vérité aux hypocrites. Oui, mes arêtes, mes coquilles et mes ronces iront chatouiller le nez des hypocrites. Il y a toujours de l'air vicié autour de vous et de vos festins. C'est que vos pensées lascives, vos mensonges et vos cachotteries sont dans l'air.
Osez donc, osez donc seulement vous croire en vous-même. Osez donc seulement vous croire vous-même. Vous et vos entrailles. Qui ne se croit pas soi-même ment toujours. Vous vous êtes mis vous-même le masque d'un dieu, vous les purs. C'est dans le masque d'un dieu que s'est caché votre affreux ver rampant. En vérité, vous donnez le change, vous les contemplatifs. Zarathustra lui-même, jadis, a été dupe de vos dépouilles divines. Il n'a pas deviné quel grouillement de serpent remplissait vos peaux. Jadis, j'ai cru vous voir jouer. Jadis, j'ai cru voir jouer une âme divine dans vos jeux, aux chercheurs de la connaissance pure. Je n'imaginais pas de meilleur art que vos tours truqués. La distance où j'étais me cachait vos ordures de serpent et votre pestilence. Et que la ruse d'un lézard lascif rôdait en ce lieu. Mais je vous ai approché. Ce fut pour moi le lever du jour, et le voici pour vous aussi. Elles ont pris fin, les amours de la lune. Regardez-la donc, elle est là, prise sur le fait et blême, devant l'aurore. Car déjà il approche, l'astre ardent. Son amour pour la terre approche. Tout amour de soleil et innocence et désir de créer. Regardez-le comme il passe, impatiemment sur la mer. Ne sentez-vous pas la soif et le souffle chaud de son amour? Il veut boire au sein de la mer et aspirer l'eau de ses abîmes. Et voici que la mer se soulève avec le désir de ses 1000 mamelles. Elle veut être baisée et tétée par le soif du soleil. Elle veut devenir air et hauteur et sentier de lumière. Et lumière elle-même. En vérité, toi, le soleil, en vérité, tel le soleil, j'aime la vie et toutes les mers profondes. Et ceci est pour moi la connaissance. Tout ce qui est profond doit monter à ma hauteur, ainsi par les Zarathustra.